Hello everyone, good morning. Pini abangke hedi hem keveji pulo. La nechu di nechu so ding o matilo asap sap hedi. Lasi nechu abang kachelanglo. Non abangke ne dress chelar lang, ne dress chelar det ansi ne hem veji. Chelar-etlo jo. Lasi non abangke kam klempo pulo de. Arni ke so de ke. Arni sopik. Lalo keklem ke, laso chainong hilo ho. Arni si, 31 arni pilo lai. Chuning lo de. Chuning la 2025 hedi, chuning last December arni kepangrum dun pulo. Matumi 1 abangke kosonlo class. Mi January 1 abangke ningkan hini mane ta girja chedun ronglo mati di, vit longledetlo, anke pini day 2 lo, pini along ke keveji labangke. Hem vit nangpo lake, langdun nanglang, ladak lang bonai nanglang. After that, langdundetsi bonaipo. Pong abangke lalo ho, lasi vitpo pulo. Lalo ho veji. Inghang lalo mati di jo. Inghang lalo. Hem vitve ong, ne ta hem det mati di. Hem ta vit longledetlo, lasi non vitpo pulo. Lapu-an abangke hedi, la elen abangke vit tang-etlo. Non abangke la elen vitpo, anke hapu nat abang hedi, la ar-e side nat abang vithupo pulo. Labang non ne vitbom adim abanglo. Color kepilo pulo de. Hala keloklo mati di, anke non abangke ke-ik rimsi pidunpo pulo. Hem a-color lo, lata original color lo. Lake inghan a-color lo. Chainong hi pajumpik anlo sitame hedi koson ajani lok ham hedi netum hem anghan hedi lok ham hedi. Jadi, anvelo lapu ne vit-etlo mati di ho. Hapu dak dak ta vit nanglang. Dak ta vit nanglang. Anke non ke. Lapu lo non ne vitji abang. Hapu vitdetsi, hapu nat abang vitpo. Neli ra ta inghan ne lem osomar so atum son inghan ne lem. Ne abang arleng thile he, tam inghan ne lemlo ne abang ta. Pu vit nanglang. Non abangke ne hem vit tangdet pen arni sam hedi lang chinglu-et pen him paplang dampo pusi kedamlo. Lasi him paplang le nanglangdun thunon. La ne jirpi abang paplang loklo. Ne abang kechudun lok akam lo he neke. Ne jirpi paplang bom ne abang chudun bomlo. Bara him Christmas ahut kekoi dam bon. Lasi la-an chotlo video abangke. Jongsi lang mesen pute like, comments pitha lapen kaprek video along le chetong thunang. Lasi dome thakme, kardom.